Tutaj mamy windę. I ta winda, tak jak wspomniałem wcześniej, jest niczym innym jak wyznacznikiem luksusu w tamtym czasie. Zobaczcie, jak te schody wyglądają. To jest czysty, biały marmur. Tutaj oczywiście drewno, prawdopodobnie albo rozkradli i wywieźli ten marmur. Nasz kochany podróżnik Tomulka umiera niestety dzisiaj, biedny. I co gorsza, to najprawdopodobniej ja go zaraziłam. Witam Państwa bardzo serdecznie w nowym odcinku, ale w poprzednim odcinku było grubo. Słuchajcie, tak mi zdrowie podupadło, że normalnie to jest niepojęte. Witamy serdecznie na odcinku Haneczkę. Cześć! Czołem. Haneczka jest tutaj moją partnerką podróży i życia. Szanowni Państwo, bez tego nie dałoby się przeżyć. Ibuprofen 400. Od roku nie brałem żadnych tapsów. No nie licząc tych na przeboje żołądkowe, niforuxazydu. Ale tak to zawsze staram się nie brać takich specyfików, bo jestem daleki od farmakologii. Więc kiedy nie muszę, staram się nie brać. Zawsze staram się wypocząć. Haneczka walczy z internetem, ale muszę przyznać, że Haneczka ogarnęła ten hotel Fest. Jest przepiękne. Mistrzostwo świata. Słuchajcie, tutaj są wszystkie elementy XIX-wiecznej architektury wykończenia francuskiego. Zobaczcie. Ogrzewanie centralne, o którym zaraz powiem, jak wyjdziemy dalej. Tutaj kominek. Do góry. Drzewem napalimy. Morda. Zobaczcie, normalnie kominek, drzewo sobie podkładasz, pali i jest ciepło, a nie jakieś tam centralne. Zobaczcie, jaka już tutaj sztukateria, jakie wykończenie, stal nierdzewna, chociaż głupio pomalowane, przykryte. Tutaj takie te zakrywające okiennice, a tutaj się dzieje. To jest Konstantin, samo centrum. Słuchajcie, taki hotel zarąbisty, a w takiej cenie, że po prostu sandały, klękajcie narody, sandały normalnie, moi drodzy, więdną. Mordo, nie skacz. Młody jesteś, ładny jesteś, biały jesteś, nie skacz. Pulpet. Mamy sąsiada, widzicie. Zobaczcie, jaka piękna dachówka. Poznałem właściciela. Hotel został wybudowany przez jego pradziadka. Był to pierwszy tak luksusowy hotel w mieście Konstantyna. Przyjeżdżali tutaj wysoko postawieni politycy i cała śmietanka znanych i ważnych osobistości w tamtym czasie. Tu co mamy? Tutaj pokazuję Wam, jak wygląda tenże przybytek i trzeba zaznaczyć, że jest to przybytek luksusowy. W sensie był to przybytek luksusowy, co na to wskazuje. Moi drodzy, nic innego jak winda, którą z przyjemnością Wam postaram się pokazać, może będzie można tam wejść. Zobaczcie, jaka sztukateria na balustradach między innymi, która wskazuje, że ten przybytek można datować na XIX wiek, końcówkę XIX wieku, czyli takie 1890 rok, może 1910 czy 1920, kiedy dominował Art Deco. Halo, kierowniku, czy dalej jest biegunka? Nie, nie ma biegunki. A, ty. Zobaczcie, tutaj jest winda. Niestety nie działa system, ale zachowana w oryginale. Zobaczcie, jak te schody wyglądają. To jest czysty, biały marmur. Tutaj oczywiście drewno, prawdopodobnie albo rozkradli i wywieźli ten marmur. Tak też może być i zastąpili po prostu najtańszym, znaczy nie takim najtańszym, ale relatywnie tanim materiałem. Jesteśmy na ostatnim piętrze i tutaj widzimy zastosowanie tak zwanego oka, które wpuszcza do klatki schodowej dużo światła po to, żeby korzystać z naturalnego oświetlenia. Tutaj jest górny pułap, pralnia. Proszę zobaczyć pomieszczenie na dachu.
Czekajcie, czy nas tutaj nie wygonią? Nie, na szczęście nikogo nie ma. O, jesteśmy na dachu. Tutaj włazić nie można. O, tu jeszcze wyżej można wyjść. To wyjdziemy. Kierowniku, jak już jesteś, to najwyżej w pysk dostaniesz. I tyle po temacie. O kurde, co to jest? Zobaczcie na to. Jesteśmy na samej górze, najwyżej jak się tylko dało. Ale widok za $1 000 000. Ktoś może powiedzieć, widok za $1 000 000 dinarów. To fakt. Coś, co dla nas ma ogromną wartość historyczną. Tutaj, moi drodzy, niestety takiej wartości nie ma, ze względu na to, że ludzie nie mają na odbudowanie takiego przybytku, odrestaurowanie pieniędzy najzwyczajniej w świecie. Tutaj mamy część, zobaczcie, ta część taka tych brązowych domów, tych dachówek glinianych, no to można powiedzieć, że to jest część stara, a te wszystko białe budynki, które tam w oddali widzicie, to jest część nowa. Jesteśmy po drugiej stronie tego pomieszczenia. Tutaj zobaczcie, że już jest tylko i wyłącznie nowe budownictwo, włącznie z jakimś nowo budującym się hotelem. Ale tutaj, zobaczcie, jeszcze ogólnie chata zbudowana z kamienia. Proszę zobaczyć. Taka chata może wskazywać, że ów przybytek był budowany jeszcze przez Rzymian, moi drodzy. Oryginalna dachówka. Proszę, gliniana, na której jest papa brązowa, którą ciężko jest z daleka wypatrzyć, że to jest papa. Po co nakleili? No bo dach niestety przeciekał. Taniej było nakleić taką, niż robić rekonstrukcję starej dachówki, bo dachówka gliniana będzie droższa od takiej folii. Ogromna wartość pozostawiona przez Francuzów. Ciekaw jestem, ile jeszcze dekad przeżyje, bo widać, że ząb czasu niestety już tutaj jest. Teraz pójdziemy do windy, będziemy się pomału tak kierować, żebyście zobaczyli, jak ta winda w środku wygląda. Kilka pięter. Tutaj nikt nas nie prosił o książeczkę małżeńską, na szczęście, więc mogliśmy na spokojnie się zalokować. Zobaczcie. Siema. Tutaj mamy windę. I ta winda, tak jak wspomniałem wcześniej, jest niczym innym jak wyznacznikiem luksusu w tamtym czasie. Nie tylko winda była luksusem, ale również ogrzewanie centralne. Ciekawe, czy można otworzyć. Oczywiście tutaj szefowa bez pytań. O matko święta, Hania, po prostu jesteś mistrzynią świata. Kierowniku, jak... O kurde, zobaczcie, przyciski. O... Co tu jeszcze takiego ciekawego? To wszystko działa manualnie. To musiał być oddźwierny i oddźwierny musiał, moi drodzy, otworzyć taką windę. Zobaczcie, jaka komoda. Też marmur. Zobaczcie, to nie jest jakaś lipa. Piękny marmur. Zobaczmy, tutaj jest jakaś loggia ze starymi zdjęciami i z jakimś telefonem starym. To jest stara rozdzielnia telefoniczna. O kurczę, to ona ma ze 100 lat normalnie, ale zauważcie, że bezpieczniki też mają ze 100 lat. Wow, w hotelu normalnie był też telefon. I telefon przełączało się bezpośrednio do pokoi. Dacie wiarę? To jest naprawdę, to jest wyznacznik przepychu, luksusu. Meble tak samo. XIX-XX wiek. Myślę, że te meble to można datować na 1930, może 1940 rok. Zobaczcie, jakie zasłony. Wejdźmy teraz na taras. Balustrada, zobaczcie, jaka elegancka, kuta balustrada. Co prawda przydałoby się tutaj piaskowanie, żeby odzyskała ten swój, że tak powiem, urok. A to jest centrum. Najgorsze jest to, że takie piękne miejsce któregoś dnia po prostu zostanie zburzone i wybudowane coś nowego, bo dla osób mieszkających tutaj nie jest to nic znaczącego historycznie. To prawda. A nowy budynek będzie już czymś fajnym, ciekawym. Salam alejkum. W 1853 Ignacy Łukasiewicz ze swoim ziomkiem odkrywają, w sensie tworzą naftę. Zobaczcie,
świecznik tu, a tutaj system do wlewania nafty, knot, zaraz wam pokażę bliżej, i taka lampa naftowa. Tutaj, szanowni państwo, to pokrętło do regulowania przepływu nafty na knocie. Jeszcze tylko powiem z tym ogrzewaniem centralnym, bo się zabujałem trochę i zapomniałem powiedzieć. Ważne jest to, że na początku to było ogrzewanie na bazie pary wodnej. Później dopiero Anglicy wymyślili ogrzewanie na bazie wody, podgrzanej wody, która była puszczana rurami. I co za tym idzie? Była bardziej efektywna, szanowni państwo. Zwróćcie też uwagę, jaka jest ilość mężczyzn, jaki jest stosunek mężczyzn do kobiet. No powiesz, żeby nie skłamać, to na moje oko tutaj 40 mężczyzn, 1 kobieta. Hanna, idziemy wymienić pieniądze, ale czuję, moja intuicja mówi, żeby kieszenie pilnować. Będziemy pilnować. Bo jest tutaj... Czuję, że takich, którzy by przytulili portfel kierowniczy, jest dużo. 50 razy... Misiek, no proszę cię. 230. Proszę. Super. Wymiana monet. Wymiana monet. No. Przeliczy. Jeszcze 750. Thank you. Yes, and 250. 250. Good, good. No. Morda chce przyciąć na 250 na jednym dolcu. Nie ma bata. Ciśniemy. Co to? Dzień dziecka. Thank you very much, my friend. No. 50. 50. Ask him salad. Dawaj, morda. Super Oj. Nieładnie. Super Polandi. Elegancko. Merci No, beaucoup. merci beaucoup. De rien. Merci. Goodbye. Thank you. I słuchajcie, 250 chciał uczknąć. Ja uważam, że on chciał 750, A, bo nie wierzę, że 750. 500 nie miał. No to prawda, no. A co akurat, może pójdzie? Nieładnie. Tak, no. Co musiało się wydarzyć, że ów człowiek jest na ulicy po prawej stronie. Nie chcę go tak z partyzanta kręcić, więc tak delikatnie po prostu od boku biorę. Ze względu na to, że tutaj w kraju północnej Afryki, w Algierii są to rodziny wielopokoleniowe, które bardzo często mieszkają w jednym domu przez lata, aż ktoś tam wyjdzie. A nawet jeżeli jest syn, to przyprowadza ten syn żonę do swojego domu i mieszkają razem. Jest tam 3 piętra i mieszkają. Co musiało się wydarzyć temu człowiekowi, że on wylądował na ulicy i że żaden członek z rodziny go nie przyjął, nie zaopiekował się nim. Zobacz, Haniu, jaka pizzeryjka tutaj u całego szefa. Może to z jajkiem byś zjadła. Nie, chyba tam to drugie zjeść. Ale tutaj taka szawarma jakby kolega nakręcił. Hania, nie wzięłaś sosu Nie, bo to będzie pikantnego? ostre, no. Dobra, no to test oficjalny. Oliwki, pomidorki, jajko. Ładnie to wygląda, Haniu. A właśnie, tutaj kolega mówił, że najlepsze w Algerii. Bardzo dobre. Bardzo Trochę dobre? Ostre? A słone? Nie. Super. Jako stary już wyjadacz algierski, proszę odsunąć się trochę, pokazać naszych kolegów, którzy nas ochraniają z tyłu. Dokładnie tak, tajniacy za nami. Powiem wam, że już mam takiego nosa, że mogę wam książkę o nich napisać. Ale dobra pizza. Oliwki fajnie tutaj wchodzą. Złoty 50, taka przyjemność. Wkraczamy w jaskinię lwa. Szawarma. To jest wszystko targ męski. Zobaczcie, kobiet brakuje. Haneczka za mną. Zegarki można sobie kupić. Telefony. Słuchajcie, wczoraj nawet można było kupić prochy. Wiecie jakie. Ale kurde, elektroniki dużo. Jakby czegoś zabrakło w podróży, no to można by było się tutaj zaopatrzyć. O, i telefony jeszcze takie. Proszę zobaczyć z tym. Salam alejkum. Zobaczcie tutaj jeszcze te z klawiaturami. Fajne, takie dobre. Mniej elektroniki, tym lepiej. Salam alejkum. Polonia.
Mysz z Polski. Spotkaliśmy chłopaczka, jakiegoś, który jest artystą, ale też pracuje w aptece, czyli wykształcony. Powiedział, że zarabia $150. Biorąc pod uwagę, że koszty życia to jest mniej więcej takie, wiecie, wynajęcie mieszkania, rachunki to jest jakieś $60, a że mieszka w domu pewnie z rodzicami, no to te $150 ma praktycznie dla siebie. Wciąż jednak, gdyby mieszkał nawet sam, to by dał radę. Przy zarobkach $150, czyli na szybko licząc około 600 zł. Adidas, Nike, co tam jeszcze? Lacosta, proszę, jakie buty do wyboru, do koloru. Wszystko to tutaj widzicie, to pochodzi, moi drodzy, od naszych kolegów z Chin. Duży rynek zbytu mają tutaj właśnie w północnej Afryce, ale nie tylko w północnej Afryce, ponieważ też w całej ogólnie Europie. Coś takiego, co jest w Warszawie. W sensie wiem, że na pewno w Warszawie, chyba w Poznaniu też, ale wydaje mi się, że raczkuje w Polsce robienie sobie perfum. A tutaj jest na porządku dziennym. Ciekaw jestem, czy... A, bo tutaj są te próbki i masz te próbki i mieszasz sobie. A, tu gość ma strzykawę. Labirynt, w którym kobiet nie uświadczysz. Dlaczego? Bo może... Nie no, są też rzeczy... Nie, to w sumie dla mężczyzn te wszystkie rzeczy są. Tutaj chyba tak bardzo mocno podzielone. Mam poczucie, że im bardziej jedziemy na wschód, tym bardziej są... więcej podziałów i ten islam jest taki bardziej twardszy. Przepraszam. Dziewczyny berberyjki, które chodzą, żebrają, standard totalny i to tak łapią za ręce, ale nie są aż tak natarczywe jak na przykład w Afryce Środkowej czy w Afryce Zachodniej. Teraz wchodzimy troszkę głębiej, troszkę bardziej od tłumu, od centrum, żeby zobaczyć, co tu się dzieje. Tam, gdzie byliśmy, było jednak tak ciasno i było tak dużo mężczyzn, że już nie czułam się aż tak komfortowo. I gdy byłabym sama, tam bym już nie poszła. Wróciłabyś? Tak, tam bym... Halo? Halo? A tutaj z kolei już widać kobiety i dzieci, czyli każdy ma swoje miejsce. Zobacz, targ nawet podzielony na kobiecy i na męski, tak żeby się nie mieszały. I tu rzeczywiście jest bardzo dużo kobiet, zobacz. Same praktycznej kobiety, no z mężami. Są mężczyźni, są. Co jest najbardziej pożądane przez kobiety? Oryginalne ubrania? Raz. Wszystko co złote. Wszystko co złote? Dwa, nawet jeżeli nie jest to złotem. Nieważne. Co się świeci, to musi być. I trzy, ładny perfum. Biżuteria, ładny perfum. Może by Hania sobie wybrała jakiś pierścionek. Chociaż ogólnie w kulturze arabskiej pierścionka mężczyzna na palcu nie nosi. Kobieta może. Ale nie, no noszą sygnety, o takie. Sygnety, ale ten sygnet nie świadczy o tym, że jest w związku. To jest po prostu sygnet. Ale bardzo dużo nosi i wszyscy noszą taki czarny. Tak, ale to wiesz, to każdy może sobie nosić. Nie ma czegoś takiego, szanowni państwo, że tak jak w Europie, że jest to symbol tego, że jesteś w związku. Na konkretnym palcu, na konkretnej dłoni. Zauważcie, jak jest cicho. Kolejny raz powtórzę to. Jesteśmy w super zaludnionym miejscu, ale zobaczcie, jak jest cicho. To po prostu nikt nie krzyczy. Zobaczcie, ile tutaj jest narodu. Widzicie, jak jest cicho? Dla kobietek suknie. Podoba ci się, Haniu? Ta jest ładna, no. Ładna. Może niby mnie nosiła, ale ładna. No właśnie. Piękna. Zobaczcie, jaki piękny haft. Stroje na różne przyjęcia, na różne okazje. Cekiny, nie cekiny, jakieś brylanciki, nie brylanciki, kryształki Swarowskiego. Jest poczucie, że bardzo dużo uwagi poświęcają swojemu ubiorowi panie tutaj. Wygląd, nie? Tak, że wygląd jest bardzo ważny.
A co powiesz, jak są kobiety zakryte całkowicie? Czy to może pogłębiać kompleksy tej osoby? Tak, czuję się po prostu niewidzialna, bo ona jest niewidzialna w danym momencie. Ciekaw jestem waszego tak zdania, bo to jest dość ciekawe. Zakrywanie, hijab, zakrywanie i pokazywanie tylko i wyłącznie określonemu gronu rodziny może prowadzić po prostu do pogłębiania kompleksów. Perfume? Perfumy, proszę zobaczyć. Arabskie, mocne perfumy, teraz dość... Jakie tłuste! No jak olej. Olejek. Daj powąchać. O kurde, ale mocne. Ale tłuste, jak mocno. Tłuste na olejku jakimś. Zobaczy, wszystko takich popularnych marek można sobie spokojnie kupić. Zasada jest taka, że im bardziej turystyczne miejsce, tym więcej, szanowni państwo, żebractwa. Ale to w sumie wytłumaczalne, bo im więcej turystów, tym więcej można pieniądza, że tak powiem, wyciągnąć od tego turysty. Pomimo tego, że widzieliśmy w Algierii panie będące na przykład policjantkami i generalnie mogą tutaj normalnie pracować, mają zwykle 2 dzieci, więc to też jest łatwiejsze, ale w handlu ich nie widać. To prawda, głównie mężczyźni. Handel, bo może handel jest bardziej taki, powiedziałbym, wystawiony na działanie czynników zewnętrznych, dlatego też kobiet tak nie widać. Weszliśmy do kina tutaj. Takie rzeczy, moi drodzy, robią filmy i normalnie jest ten program. Proszę, zobaczcie, jest program filmów. Zobaczmy, jak wygląda. A, takie kameralne. Ładne. Pięknie wygląda. Bilet kosztuje jakieś... O Jezu, żeby wam nie skłamać. 6-7 zł. Algerian Cinema Museum. Tutaj właśnie byliśmy, ale no niestety na seans to trochę bez sensu. Ale czemu to się nazywa muzeum, kiedy to jest kino? Nie wiadomo. Nie wiadomo. Free Bobran Hiba. Ktoś wytłumaczy, o co chodzi? Lejką. Tutaj ktoś mógłby przetłumaczyć? To też nie wiadomo, o co chodzi. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o jedzenie. Hania chce kawy. Miasto Konstantin słynie, moi drodzy, z mostów i wąwozów. I ja zaraz wam je pokażę. Proszę zobaczyć na to. Robi wrażenie, co? Ale kozacki widok. Lokalna kafeteria. Bonjour. Hania, to jest idealne miejsce, żeby napić się kawy. To jest idealne miejsce, tak? Ale mryga w kamerze. Herbata kosztuje 30, gdzie w restaurancie płaciliśmy nawet 250 albo 150. Można wziąć kawę ze Snickersem. Croissanty po 20, więc ja sobie wezmę croissanta. Fouirę. Ja może tego fouirę wezmę. Który to? Ale nie zwykłego. Fouirę to jest tutaj na samym dole. I zobaczcie, jakie w ogóle kawy można. Hania, weź ze Snickersem. Zwykłą kawkę. Tu karmelową. A ja będę mieć z czekoladą, a wy nie będziecie mieć. Ja lubię takie ciasteczko. Kto chciałby, wysyłam Hanię z Algierii, gdzie wysłać? Bym Odessą gdzieś tam. Ja chętnie pojadę, odwiedzę kogoś. Mam taką karpatkę, tylko że nie jest tak słodka jak u nas. Tutaj naprawdę fajnie są te desery wyważone. To prawda, a ja sobie croissanta jem i fajeczkę sobie palę. Lubię, papieroski mnie relaksują. Lubię bardzo. 1898. No i bezpośrednio można, moi drodzy, powiedzieć, że również czasy ucisku, nacisku Francji na Algierię. Nie wiem, czy wspominałem, że w Algierii jest fabryka Fiata, ale nie jestem pewien, znaczy w sumie na 95% nie wytwarzają tutaj wszystkich komponentów, bo to by się nie opłacało.
ale może składają i jakąś część komponentów wytwarzają, więc często można zobaczyć Fiata tutaj. Ciekawe to zagranie, biorąc pod uwagę, że import aut różnych marek, Chevrolet, Volkswagen, czy nawet francuskich Renault, czy Peugeot jest naprawdę drogie tutaj, a wytwarzanie bądź składanie na miejscu obniża tąże cenę. Więc w perspektywie kolejnych 2 dekad może być tak, że w Algierii po prostu najzwyczajniej w świecie będą przeważały Fiaty. Fiaty tu, Fiaty tam. Ja kiedyś miałem Fiata Uno. Dobrze wspominam. Z kolei wytworzy się pewnego rodzaju zależność, bo osoby, które będą mogły mieć coś z zagranicy, czyli coś droższego, to automatycznie, tak jak ta Audica, będzie podnosiła im status społeczny. Most wiszący, Pont CDMCD w wąwozie Rumel, który za chwilkę zaraz sobie zobaczymy, szanowni państwo. 1912 rok. Wszystkie, jakby się tak człowiek zaczął skupiać, dobroci architektury, ale też urbanistyki tutaj w Algierii można zawdzięczać Francuzom. Długość mostu to około 168 metrów, a wysokość od dna wąwozu do miejsca, gdzie jest most, to 175 metrów. No więc tutaj na bungee można by było skoczyć. Szybki rzut okiem tutaj i przechodzimy na drugą stronę. Tu koleżka perfumy sprzedaje, a my przechodzimy na drugą stronę, żeby zobaczyć nieco inny widok, nieco inną perspektywę. Zobaczcie, ile trzeba było się natrudzić, żeby w ogóle tutaj zrobić drogę. Zobaczcie, jaka jest harmonia w tym widoku tutaj. Proszę zobaczyć. O kurczę, tutaj to już mi trochę sandał zadrżał. Hania, skoczyłabyś na bungee? Skoczyłabym na bungee. Hania lubi adrenalinę. Mogę ją popchnąć? O, to śliskie. O, przez przypadek Hania z butelką zleciała. No i byłoby na vlogu, nie? Ale pięknie. Ale kurde. Więc proszę zobaczyć, jaki majstersztyk natury. Jezus Maria, co to było? Aż mi się ręce spociły. Ja nigdy nie miałam takiej adrenaliny patrząc na człowieka po prostu. Dziewczynka zgubiła balony. Te balony poleciały tutaj, za ten murek. One spadły tutaj. Tu, gdzie te fajki czerwone. Ziomek w klapkach zszedł i wziął te baloniki. Nie wierzę w ogóle. Ty, aż mi się ręce spociły, jak na to Co patrzyłem. to było? Ja stamtąd uciekłam, myślałam, że on spadnie zaraz. W tym kierunku północ, w tym kierunku zachód, stolica Algier. A w tym kierunku południe. Ale spokój z tego widoku bije. Pogoda się troszkę polepszyła na naszą korzyść. Na wariata. Weź zapytaj Hania, ile na lotnisko będzie chciał. Bo Hania się zawija już, więc kolejny odcinek prawdopodobnie będzie już bez Hani. A może jeszcze z Hanią, zobaczymy. Może w tym odcinku pożegnamy Hanię, zobaczymy. Zobaczymy, bo Hania wracać będzie do Polski. Starczy już jej tej algierskiej, powiedziałbym, przygody. Niestety. Do roboty wraca. Wy mi powiedzcie, skąd oni mają hajs na takie fury, jak tutaj widzicie, co po niektóre. Jak one kosztują niekiedy nawet 5 albo i nawet 10 razy więcej niż w Polsce. Co to za wymuszanie pierwszeństwa. Hanie to z daleka widzę, bo ma czerwoną kurtkę. Kolor czerwony niezbyt dobrze się kojarzy w tych stronach, ale to nic, turystka. Co tam? Czekaj, mordo, tutaj się nie wpychaj. Patrzcie, pokazuję wam tajniaka. Widzicie tego czarnego, co chodzi tutaj? O ten obok tego, z tego? O ten, co telefon wyciągnął. Dokładnie, tajny. Tajny witam. Słuchajcie, ja już mam na nich, że tak powiem, wysypkę. Wysypkę, jak jest w obrębie 30 metrów, to ja od razu czuję.
Targ owocowo-warzywny. Ania już musi się tutaj przyzbroić. Zobaczcie, w banany. Co to jest? A, to jest taka ta... Pulpa daktylowa. Pulpa daktylowa, tak jest. Pulpa daktylowa. Ale zapach. Nie no, pan nie chciał pieniędzy za daktyle. Sytuacja wygląda tak, że jeszcze ani razu nie kupiliśmy sobie daktyli. Jakby za każdym razem nam je dają. No bo to jest taka mała, to jest garść daktyli, no bo Tak. nie ma za bardzo jak tego trzymać. No i nikt nie chce wziąć, że tak powiem, złamanego dinara za to. Tak, ale robię to z taką szczerością. To prawda. Specjal goat. Specjalna koza. Słuchajcie, nie wiem czy my ogólnie, Hania już prawie zęba wybiła. To są takie berberyjskie chlebki. Bardzo dobre. Gościu syna wysłał, żeby nam pokazał, gdzie zupkę zjemy. Teraz do jakiegoś domu nas doprowadzi. Hania, prowadź nas. Teraz w prawo i w lewo. W prawo i w lewo, tak zróbmy. Okej, tuc. Tutaj takie, zobaczcie, o, no, it's okay. It's okay, madam. Proszę, takie jedzonko tutaj z serem. Już można? Tak o, z ręki. Jebut? Poszło z ręki. A, pani podgrzeje. Chapati, czyli coś jak chapati, z warzywka, ser, pomidorki, majonez, kurczak, aszaduba. Kochają majonez. Majonez jest wszędzie. Francuzi! Smacznego. Test hamburgera. Bardzo dobra. Powiem wam tak. W Algierii zamówić zjeść i dopiero później zapłacić, okej. W Maroku, w Egipcie w życiu bym czegoś takiego nie zrobił, że najpierw jem, a później podchodzę i płacę. W życiu. Takie rzeczy tylko tutaj. Do tego jeszcze, moi drodzy, wlatuje orężada algierska. Delikatny smak takiej pomarańczy z gazem, wasze zdrówko. Mamy perfumerię. Hania jednak szuka osoby, która będzie mogła nam pomóc przetłumaczyć o co temu panu, który tam siedzi, bo on nic ani w ząb, żeby zrobić właśnie perfum. Nagrane, mamy całego tego. Zaraz będziemy ten. This is my friend from Poland. Siedziba główna naszych kolegów, żandarmów. No nie udało się zakupić perfum, bo ogólnie sytuacja jest taka, że tutaj się nie da pomieszać składników pojedynczych, tylko oni już tutaj mają pomieszane na wzór takich najbardziej popularnych perfumów. Więc wychodzi na to, że ja sobie to po prostu wykreowałam w swojej głowie. Tutaj mamy kolejną miejscówkę. Tam jest kolejny most wiszący, ale za chwilkę wam coś więcej opowiem. Tutaj w męskim gronie. O kurde. Sorry. Ja tylko herbatkę. Tutaj chłopaki oddają się grom, hazardowi. Tutaj ludzie mieszkają. Po prawej stronie jest nasz tajny kolega. Wiecie o kim mowa? A tutaj mamy kolejny most. Zobaczcie jaki mamy widok na herbatkę. Podchodzę bliżej, żeby pokazać wam tylko most pionierów z 2014 roku. Most pionierów to w sumie most wantowy. Wieże, a te liny stalowe to nic innego jak wanty. Temu też most wantowy. A długość tego mostu to ponad kilometr, a dokładnie kilometr 100 ileś metrów. Nie pamiętam dokładnie ile. Szykujemy też Hani na wyjazd, bo Hania jutro leci, więc musi mieć jedzonko. Jakieś orzeszki, żeby na lotnisku mogła spokojnie przeżyć i wrócić do Polski. Hania, w sumie to jest odcinek podsumowujący, bo się
wybierasz w drogę powrotną do domu, ale pierwsze pytanie, które mi się nasuwa i które bardzo często się przebijało w komentarzach, bezpieczeństwo. Czy czułeś się bezpiecznie w Algierii? Czułam się w Algierii bardzo bezpiecznie. Może bym nie poszła do jakichś takich miejsc, gdzie są stricte sami mężczyźni, ale bezpieczeństwo naprawdę na bardzo wysokim poziomie i kultura osobista mężczyzn do kobiet bardzo duża. Nawet jeżeli się obracali gdzieś tam za mną, ale nie dawali mi o tym zdać. A czułaś często wzrok mężczyzn na sobie? Tak, ale takiej ciekawości, a nie sprośności. A gdyby któraś z widzek zapytała, kochana Haniu, czy proponowałabyś, żebym sama przyleciała do Algierii i podróżowała sama, to byś doradziła, że tak, bądź byś odradziła? Zdecydowanie bym powiedziała, że tak, dziewczyny, jedźcie same, jeżeli macie ochotę, ale myślę, że bym powiedziała to o większości krain na świecie, więc no, każda musi sama stwierdzić, czy ma na to siłę, czy nie. A ty sama czułabyś się komfortowo w podróży? Tak, myślę, że bez żadnego problemu. No i chyba ostatnie pytanie, które przychodzi mi do głowy, to co ujęło cię w Algierii? Gościnność ludzi i to, że nie są skupieni na tym, żeby wyciągać od nas pieniądze, tylko żeby nas ugościć. I to jest przepiękne w Algierii. Ciekawe doświadczenie, prawda? Przepiękne i myślę, że bardzo rzadko spotykane. To prawda. W dzisiejszym świecie, kiedy jest taki dostęp do różnych części świata, to kraj, w którym nie ma tak dużo turystów, to jest taką wisienką na torcie. Niestety tam, gdzie jest bardzo dużo ludzi, tam pojawiają się pieniądze i ludzie tylko już na to patrzą, a nie na nas jako jednostki. No i nie mają tak dużo czasu dla nas, prawda? Dokładnie. Haniu, uścisk ręki prezesa. Ała, nie na śledzia. Dziękuję za wspólną podróż. Drodzy widzowie. Trzeba przytulaska. No tak. Drodzy widzowie, nasza wspólna podróż z Haneczką po Algierii kończy się w tym właśnie odcinku. Podziękujcie miłym słowem. Wiem, że nie zawsze zgadzaliście się i wciąż się nie zgadzacie z pewnymi poglądami Hani, które wybrzmiały na odcinkach. Co tam się tak strzeżymy? Co to strzeżymy? No z twoimi też nie zawsze się zgadzają. No o to oczywiście. chodzi, bo inaczej byłoby nudno. Tak jest. Dziękujemy Haniu za wspólną podróż. Trzymamy kciuki, żebyś bezpiecznie dotarła do domu i co? Obserwujcie tak zwane polskie ulice, bo tam właśnie będzie na dniach Hania. Ja też dziękuję i do zobaczenia. I do zobaczenia, moi drodzy. A ja się z wami nie żegnam, ponieważ dalej jedziemy przed siebie w kierunku wschodnim.